abantu bareactile babona wena uzanjani coach balama namhlanje. Mhlonishwa. Yabulela kakhulu Mr. Gqabi. No lithamsanqa kwaye kuma kunophosisa iHonor leliwonge elikhulu kakhulu ukuthi uhlonishwe ngelihlobo ukubizwa kuba uzokujonga lo mdlalo omkhulu kakhulu weSenegal neMorocco namhlanje. Ndiziva ngikhuluma ncile kakhulu ngakumbi unisondeza kule ndoda iseqhamu kwami ucoach Khulu indoda enamava indoda ewazi umcimbi namhlanje sohlola ukuthi lo mdlalo uzaba mkhulu kakhulu umdlalo phakathi kweMorocco kunye neSenegal the big giants of eAfrica. Sikhumbule kaloku abalandeli bayawuqonda umcimbi la ngamaqela namazwe amakhulu awuqondayo umcimbi. Siyabulela Mr. kakhulu kwaye sithemba lo mdlalo sabukela umdlalo zawuthi unika umdla utsala umdla kwilizwe lonke jikelele. And by mentioning that lo mdlalo uzotsala umdla kwilizwe jikelele last game actually AFCON, how do you wrap up the whole AFCON from the group stages up until to the last game? Ngokujonga kwami iAfCON yaqonda izinga lebhola yaseAfrika likhulule kakhulu ngakumbi after uMr Motsipe wangena wayipresident. Sijonge amaqela amakhulu namazwe amancane afana nomaTanzania, ujonga amazwe afana nomaBotswana, ujonga uMzantsi Afrika ombiruvuleyo. Isoka seAfrika elizweni liphela siyaqonda belijonga laphansi indlela edlala ngayo. Kodwa mvanje ngakumbi kule AFCON izinga lebhola ekhatywayo eAfrika litshintshile. Siyaqonda even iscout necoaches zizawuthi zigqile ngakumbi ukujonga abadlali baseAfrika. Ukuqala kwaye AFCON iqale ngezinga eliphezulu kakhulu. Uwabona lamaqela besijonga amaqela amakhulu afana neNigeria kodwa ngokwaziseko kushekela amaqela amabini. Siyibonile ibhola noMzantsi Afrika uzibonakalisile kakhulu njengoba businike ithemba kwiAfCON epheleyo kodwa le iAfCON ithe chatha ngokwezinga nendlela abadlala ngakho ngakumbi amaqela lapha ekhaya. So abantu abaninzi baye banomdla nami ndiye ndanomdla kubadlali abancinci kwaye nabadlali abanamava. Ubujonga omane baye bashiya amaqela abo. Ubujonga amadoda afana namadoda afana lamadoda asuka eEgypt eyiphutha ikona le ndoda ikhokela iyiphutha iye yashiqela yathi ayikwazi ungazi yokudlala kuqela layo. So umdle bantwini uye wakhula kakhulu ngakumbi kule iAfCON. Sizabukela ibhola sinethemba nabantu banalo ithemba lobu ibhola seAfrika iyakhula yona. Nyani ibhola iAfrika coach iyakhula. The introduction of VAR level as African football, what it means? Hey, mna ndikhwele ecingweni when it comes to VAR, ndikhwele ecingweni kakhulu. I-element yoba sibe ne-discussion ezininzi zobana i-call ibihambe njani, i-call yathini. The fact yoba ngoku sizawufika sime kubekho umuntu ozayicorrecta immediately. It changed a bit indaba ye-discussion about i-match itself. Ufumanisa yobana i-decision ezithathwayo ngumuntu siyazithatha sizishifte towards. So ikhona ingekho kum i-excitement ye-game alive. It's always best. And coach obvious nyani guys i-VAR ifikile i-game sometimes iye delay sabotage, they will celebrate iphinde imiswe as a coaches. Maybe if ever one day uzibona uphayana inganjani for you the reaction of ulinda 2-3 minutes of VAR? Let's say for upcoming coaches as you guys are coaching, what inganjani the reaction? The positive side of it is you can have actually use that opportunity for a tactical aspect. If you need to adjust or have a time with your players, you can use that. You can use to pass messages to team yako and adjust your plan accordingly. But on the other side, to pick up momentum or not to lose if we're on the forehand and or forefoot, so to speak, and ubeke opponent yako with disadvantage, that could be a disadvantage. Just like when you call keeper bands to break momentum yako, if VAR can do the same, can do the same thing and opens one but as well in situation collecting when and the standing yani, but when it comes to the sponsor and the decisions that are crucial when it comes to e-game, yes, we do need it. Coach, as Coach Ulan, Coach Khulu, you mentioned the issue. You mentioned in the African teams now, Papusha young stars. The future of AFCON or the future of Italy, they say Africa. So far, imagine
xa ujonga uphuhliso lwabadlali abancinci ubujonga uMzantsi Afrika besinomfana omncinci uCampbell uHugo Bruce naye waintroduce abafana abancinci kakhulu le AFCON isinika ithemba kwayisibonisa uba abaqeqeshi ngoku bajonge kwi-future more than ukusebenzisa abadlali abanamava kakhulu siyawabona amaqela amaninzi asebenzisa abadlali abancinci i-AFCON isinika ithemba. Kwi-youth kwi-youngsters zethu singazibona sinabadlali abadlala kwizinga eliphezulu kakhulu ukuza kwindaba ye-VAR njengoba Khaya esitsho ukhulu ndijonga nhlandlombini izayikhulisa ibhola yethu nangona izayidelay at times because i-excitement besinayo asizoba nayo ngoku kuba kwamaxa uthi umdlalo usenomvu uyaqhubekeka i-momentum ibulawo ithatha ixesha imizuzu emithathu kuya kwimizuzu emihlanu loo nto ibangela abadlali baphinde ngokufuneka baphikape ukuphinda abanyusa izinga nendlela beperforma ngayo ubheka phambili kodwa ke ndiyaqonda uba ngokwezinto abantu batsho bathi modern football it comes with new things izinto ezenzekayo masibe nethemba mhlawumbi zakutshintsha zi-improve i-standard because at times we cry of i-officials because if jongo refli bethu or i-officials at times there are a lot of mistakes as much as siyazi uba they are human beings but ezinye zedecision abaye bazithathe zithi uzibuza umbuzo nawo uba I wonder le decision ithathwa based on what but ke nabo ngabantu kodwa yona i-VAR izayidlala indima in terms of improve ibhola nangona kwenye icala ibulala la excitement besikade sinayo njengabalandeli. Really as course Tina we love you hit we run yeah like we believe in that with football yabona but ke now since senza kolo hlobo currently ngihlele benchini nabafana bafana njengaphandle but as course ngayitathi i-performance ye-team yethu bafana before we touch on i-Morocco also with i-Senegal your take. Before ndiye ku-performance ndiyithande kakhulu on-touching kule nto yabantwana abancinci ndikhoso ithanda kakhulu i-development as you know ndiyithande kakhulu into yobona into yobana from kwi-junior team yethu we have i-players besisebhenchini kwi-senior AFCON so eyona take yethu ye-AFCON when it comes to performance I am disappointed bensitsho coach Bravo that to me AFCON was ibafana bafana this kulo nyaka because dinenjongo zendibana siya ku World Cup so anything that was AFCON it was abafana bafana bathe baphume ndaphinda ndabuyiselwa nguwe bamanike ndivinde ndiyibukele kwakhona otherwise bendisendiyiyeke uyibukela bendisendiyiyeke but when it comes to abafana yes it might have into yobana sikhawuleze satyiwa saphuma the only thing mna endinoyithatha ndithi kuba uHugo Bruce angayi-edisha if sineke sithi si-edishe a little bit of i-verticality kwibhola yethu sibe a bit direct because we have players as capable to do that if ungathatha i-last game yethu uthatha uSipho Mbule and look at how many penetrative passes of breaking the lines but ngoku yabe sidlala on a normal space singalekhi goals bekuthiwa masigcine ibhola and we played horizontally most of the time whereas zikhona options zoba masibeke phambili. I think if we can add that we came here to going to the World Cup we might have a different team. You take hey I want to start coach ibhola ke imandi based cause of idla kungona siyaqhubelana with my knowledge your knowledge we all share the knowledge yabona why uthethe now I'm learning ezinye izinto ndiyacina ndiyamamela ndiyafunda zonke all the while coach you take bafana compared to bafana ya previous AFCON everyone is disappointed also myself because we've got the expectations in terms of how they performed previously coming on this one it was a different bafana but also there were new faces young boys on the team but for me uHugo Bruce need to need to again and peniki ndiyabava abalandeli bekhala it's not all about uHugo Bruce abafana badlalile yilento nsithi standard sale AFCON siqhome kakhulu the reason siperform ngalo i-country zonke ezilezi zilungiselele
not that bafana be weak, but amazwe lesidlala nawo athathe izinga lomdlalo uxhoma phezulu kakhulu. Because bujonga abafana bethu behlala ngabakhuliso badlala kwi-Sundowns, they are used ukudlala eAfrica. Ubujonga we added Master Chef, ujonga Ombule, ujonga the young boy, Umfukeng. South Africa, if ujonga yona, it's an exciting country because ubuclever buka Hugo Bruce, uthatha kumaqela amabini amakhulu aseMzantsi Afrika, i-Orlando Pirates ne-Sundowns. Isizathu sisimple nabana ngumlandeli webhola unojonga lamaqela amabini adlala eAfrica, i-Champions League, adlala kwi-CAF. Now badlala kwi-Champions League ikunika lonto amava abanawo ukujongana nabadlali abakwizinga eliphezulu. Kodwa kule AFCON ayisidibene nembila zithuthi ngoba onke lamaqela bejonge kuMzantsi Afrika yazi bafana capable of what, because we are a playing team now, we are better than before. If ujonge bafana xa idlala, starting from the back, we enjoy to build up from the back, we enjoy to use the possession. Also we mix our football because Hugo Bruce akathange bafaneni andifuni disc, andifuni pencil, andifuni skill. Abafana bazi express, bazi enjoy, but isoka bayidlala i-discipline kakhulu. They are very tactical, organized. Even if sinebhola siqala ngasemva, siyakwazi uthatha ixesha si-rotate ibhola amongst ourselves, but knowing when to penetrate and go forward and make sure we attack. And whenever we play, we are a country that can score in any given time. We score goals, but our problem, I think now we need to check at our defense. As much as we are scoring, also we are conceding, because I think that was the downfall of South Africa. We can score, but we concede. If only we can fix our defense, I think Bafana is ayakuteka cool. Now Morocco also with Senegal. Kaba, the head coach of Senegal, and also you break down Sadio Mane. One thing endiyithanda kakhulu ngocoach weSenegal endikhe ndayiqaphela kula mixture ye-senior players with the youngsters. I was very happy ndibona i-youngster i-enjoya uMarca uSalah out of the game. Uyibona celebrate every time he win a battle when it comes to one-on-one. And indlela ayikhawuleze ngayo ukuyidibanisa adlale i-game yakhe, but with the mentality of tournament, knowing that we need the agency and sikhawuleze goals, but without losing its discipline yet. You could look at indlela abaqala ngayo, i-style abas approach for the formation abayidlalayo, i-transition in pressing and coming back and keeping into shape. Mna ndiyithande kakhulu. When it comes to Mane, kukho into ethi xa uzazi into yobana ufike njani kwindawo yakuyo awuthuki. If ujongile after the game into eyenziwe nguMane, bathe ngoku becelebrate bonke, even now babalekayo wasewa ngaphandle, including ucoach wakhe. Wavele wathi ihla umsebenzi asikawugqibi umsebenzi. We can't be excited just because siwin semi-final. Isizele uzowin semi-final. So into siya kuyo ngoku yi-final. Celebrate xa ufike ku-final. That's why ndisithi Senegal namhlanje, I think mentality yayo is on the right spot to win 2-0. Coach, Morocco, you know Tahir Ibrahim Gouy is doing well. Kaba ngaye before sivale. In Morocco, the advantage of Morocco on this AFCON because they are hosts. By a host, so they've got a 12 player supporters. They've got their key player Tahir's. You check it, their coach, how he approaches games. I think akana pressure kakhulu because abalandeli basemva kwakhe abadlali bakhe baya respond on a day. I-pressure bakuyo is that baya host and abakwazi nje uguduza benza into engeyiyo. Kodwa kulo mdlalo ndiyaqonda uba badibene nelinye lamaqela adlala ibhola kwizinga eliphezulu. Kodwa njenge-host sizawurelya kwi-12 player that is supporters. But for me, this is going to be a tight game. For this one, I will give you Morocco 1-0. We'll go 1-0. I will give you Morocco 1-0. The coach is Tetile and the score predictor from myself was easy. We're gonna wait. Spoken in the match, Ilale. When I see Umnaka Sepencini, so Chefileo as the chef and the